Цӕй диссаг дӕ уӕды аивад! Дӕ бирӕ тыхӕй, алӕмӕты уадындзӕй уасӕгау, дӕхимӕ куы ркӕсын кӕныс ӕппӕт дӕр, чысылӕй-стырӕй, ӕмӕ сӕ куы сразӕнгард кӕныс хорздзинӕдтӕм, рӕсугъддзинадмӕ. Нӕ кӕстӕр фӕлтӕр, не рыгон артистытӕ, мӕ фӕндиаг сын цыты цырагъ рухс кӕнӕд сӕ фарны стыр фӕндаг аивады рухс бӕрзӕдтӕм. 1935 азы дӕсӕм ноябры фыццаг хатт йе мбӕрзӕн байгом кодта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон драмон театр. Уый уыд ирон адӕмы культурӕйы стырдӕр ӕнтыстытӕй иу. Нӕ алӕмӕты артдзӕсты сырӕзтӕн йӕ цард чи снывонд кодта ӕмӕ йе ппӕт хъарутӕ чи радта, уый уыд Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист ӕмӕ аивӕдты сгуыхт архайӕг, фыццаг ирон профессионалон артист, режиссер, хъомылгӕнӕг Тотраты Бесӕ. Тотраты Бесӕ у мӕнӕ кадӕджы аккаг лӕг. Диссагдӕр куыннӕ у, уыцы рӕстӕджы кӕд ӕмӕ кӕд уыди уый революцийы размӕ ӕмӕ ирон лӕппу, хъӕуккаг лӕппу театралон аивадмӕ афтӕ зӕрдиагӕй бавнӕлдта ӕмӕ ссис фыццаг ирон профессионалон артист. Бесӕ йӕ царды бонты фӕстаг рӕстӕджы акаст йӕ фӕндӕгтӕм, иу къаннӕг нӕ чиныг ныффыста ӕмӕ уый куы нӕ уаид абон нӕ къухы, уӕд мах Бесӕйы фӕндӕгтимӕ, Бесӕйы тухӕнтимӕ, Бесӕйы лӕггӕдтимӕ абон мах рӕстмӕ зонгӕ нӕ уаиккам. Бесӕ уӕлдай зынаргъдӕр махӕн уымӕн уымӕ фыццаг зиууон уыди. Йӕхӕдӕг ӕй уымӕн зӕгъы, замонджын дӕн, нӕ театрты фыццаг авдӕнмӕ кӕй бахаудтӕн, уый тыххӕй. Ӕмӕ цы нӕ хъуыддӕгтӕ арӕзта, цӕмӕй йӕ фыды зӕххыл, йӕ Ирыстоны театралон аивад сырӕза, скуса ӕмӕ йӕ тыхы бацуа. Ӕнӕ театрӕй нацийӕн цӕрӕн нӕй, уый культурӕйы ӕвдисӕн у. Мӕнӕн ё цы хорздзинад кӕй ис ирон адӕмы адӕмӕн, ирон адӕмы хсӕн, ё иу нӕ, нӕ хуыздӕр ӕвдисӕнтӕй иу. Ӕмӕ Елбесӕйӕн бантыстис, ёй кӕимӕ куыста, уыдонимӕ ё цы хорздзинад саразын ирон адӕмӕн, иумӕ мыггаг тынг сӕрыстыр сты. Уыйбӕрц лӕггӕдты бацыдмӕ йын зӕгъӕн дӕр нӕй. Бесӕ куы нӕ уыдаид, уӕд абон бирӕ диссаджы актертӕ махмӕ нӕ уыдаиккой. Мӕнӕн комкоммӕ сӕхӕдӕг дзырдтой Саламты Къола, Тӕбӕхсауты Бало, Темыраты Дауыт, Мерденты Юра нӕ. Уыдон Мӕскуыйы нӕ ахуыр кодтой. Уыдон каст фесты, Бесӕ кӕй сарӕзта, уыцы театралон скъола. Ирон театры авдӕны уӕлхъус уыди, зӕгъгӕ дзы фӕзӕгъӕм, фӕлӕ уый хъуамӕ нымад ӕрцӕуа ирон театры бындурӕвӕрӕгыл. Уымӕн ӕмӕ уый цы лӕггад бакодта, нырма йын уавӕртӕ дӕр нӕма уыди, афтӕмӕй цы архайд бакодта, уымӕн ӕмбал нӕй. Бесӕ йӕ уды кондӕй, йӕ хъаруйӕ уыдис ирон театры авдӕнгӕс, йӕ артдзӕст саразджытӕй иу профессионалон ӕгъдауӕй цӕмӕй театр сыртива ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмвӕзадмӕ рацӕуа ӕмӕ суанг дунейы ӕмвӕзады сыртива, ууыл фыццагдӕр чи бацархайдта, уый уыдис Тотраты Бесӕ. Махӕн не скъола уыди, институты размӕ дӕр не скъола уыди ирон театр. Настоящая школа взаимоотношений в осетинской среде хӕстӕг ма ӕрлӕуу, куы лӕууай, уӕддӕр дӕ хъуамӕ дӕ лӕуддӕр ӕндӕрхуызон хъуамӕ уыдаид. Бесӕ йӕ бон цас уыди йӕ фӕстаг бонтӕм, уыдон кӕнгӕ кодта. Мӕ бон театры хистӕртӕ афтӕ куы нӕ кӕной, мӕ чи рбацыди, уый мӕнӕ цай мӕнӕ цыдӕр лӕппутӕ ӕрбацыди кӕнӕ цыдӕр чызг. Нӕ, ӕрбайсын ӕй хъӕуы, театр хъуамӕ бауарза. Театр хъуамӕ йӕ удлӕууӕн суа, йӕ цырагъ суа. Афтӕ куы нӕ уарзай, цы куыст кӕныс, уый, афтӕ куы нӕ уарзай, цы адӕмимӕ кусыс ӕмӕ цы хӕссыс абоны театрдзаумӕ, уӕд театр зӕрдӕ нӕ агайы. хатт Дзӕуджыхъӕуы Уырыссаг театры сценӕйыл ӕрцӕуӕг артисттӕ лӕвӕрдтой скъуыддзӕгтӕ немыцаг фыссӕг Гётейы ӕнӕмӕлгӕ уацмыс «Фаустӕй». Астаздзыд ахуырдзау Тотраты Бесӕ кӕй фатеры царди, уыцы сылгоймагӕй йемӕ акодта уырдӕм. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ равзӕрдысты ӕвзонг Бесӕйы зӕрдӕйы уӕд, уый тыххӕй йӕхӕдӕг фӕстӕдӕр фысдзӕн йӕ чиныджы. Тынг цымыдисӕй кастӕн сценӕмӕ. Мӕ размӕ райгом ис, мӕ фыны дӕр кӕй никуы федтон, уӕды онг ахӕм ӕмбисонды дуне. Ирд цырӕгътӕ, цымыдис музыкӕ, актерты алыхуызон дарӕстӕ, сӕ тыхджын хъӕлӕстӕ. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ фӕрынчын дӕн театры низӕй. Мӕ царды кӕрӕй-кӕронмӕ дӕр дзы нал сдзӕбӕх дӕн. О, уый уыдис мӕ сонты бонты ӕнкъарӕнтӕн сӕ егъаудӕр. Уӕлгинскӕ у ирон театр авдӕн. Уый у фыст алы ран дӕр. 1986 азы нын лӕвӕрд ӕрцыди Тотраты Бесӕйы ном. Махӕн Тотраты Бесӕйы ном у стыр кад ӕмӕ архайӕм, цӕмӕй нӕ кад дӕлӕмӕ ма рцӕуа. Мӕ царды фӕндагмӕ авд азы размӕ ркодта Тотраты Бесӕйы адӕмон театрмӕ, Ольгинскӕйы культурӕйы артдзӕстмӕ. Кусын дзы режиссерӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕвӕрдтам дыууӕ спектаклы. Ныртӕккӕ бавнӕлдтам ног спектакльмӕ. Уыцы дыууӕ спектаклы бирӕ конкурсты архайдтам, бирӕ рӕтты нын саккаг кодтой уӕлдӕр бынат. Ӕз никӕй аккаг дӕн, мӕн амарут, ӕрцауындзут мӕ, лыстӕг къухтӕ мӕ ныккӕнут ӕмӕ мӕ куыйтӕн акалут, ӕрмӕст Сӕниаты ма бахъыгдарут. Баба, дӕ хорзӕхӕй, дӕ хорзӕхӕй мӕ зонгуытыл нӕ курын! Фӕлӕ мӕ сыстӕрӕг, сӕтӕлӕг, дӕу мын цы Хуыцау радта! Театр уарзын, культурӕ уарзын ӕз. Бесӕй цардвӕндаджы тыххӕй хъыгагӕн, ницы зыдтон. Мӕ мӕ базонгӕ кодта Ларисӕ, Олгинскӕйы клубы кусӕг. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ мӕм фӕзынди ӕмдзӕвгӕ «Нӕхи Беса», зӕгъгӕ. Йӕ зӕрдӕйы райгуырди театр ӕмӕ йын скодта бындур. Уый балӕвар кодта Ирыстонӕн театрмӕ, афтӕ дарддӕр. Уым Балойы кой ис, Бибойы кой дӕр дзы и, афтӕ дарддӕр. Абон Тотраты Бесӕйы ном Ирыстоны фӕстӕмӕ ногӕй куыд райхъуыса, ме адӕм куыд базоной, уымӕн мӕ ферох кодтой, мӕ уый махӕн уыди тынг зын. Хой нӕ фӕнды, цӕмӕй абон Ирыстоны Тотраты Бесӕ чи уыди, уый иууылдӕр зоной йӕ уый. Тотраты Бесӕ райгуырд 1882 азы Ольгинскӕйы. Ахуыр кодта дины скъолайы. Йӕ мысинӕгтӕм гӕсгӕ уыд цӕрдӕг ӕмӕ фыдуаг лӕппу. Хуымӕтӕг адӕм уӕд тынг мӕгуыр цардысты ӕмӕ-иу ӕвзонг Бесӕ йе мгӕрттимӕ кӕм ӕххормагӕй, кӕм ӕвӕгӕсӕгӕй, кӕм фырмӕгуырӕй ӕмӕ бӕгъӕввадӕй йӕ рӕстӕг ӕрвыста хъӕугӕрӕтты. Лӕппутӕ ахстой кӕсаг, хызтой хъӕуккӕгтӕн сӕ фыстӕ ӕмӕ сӕ бӕхтӕ. Изӕрӕй та-иу суанг кӕркуасӕнтӕм Бесӕ иннӕ лӕппутимӕ цымыдисӕй хъуыста йӕ бабайы таурӕгътӕ ӕмӕ аргъӕуттӕм. Дины скъолайы фӕстӕ дарддӕр ахуыр кӕнын алкӕй къухы не фтыд. Бесӕйӕн уый бантыст ӕнӕнхъӕлӕджы цауы фӕстӕ. Йӕ ахуыры рӕстӕджы иу ахуыргӕнӕг афтӕ: Бесӕ, фӕйнӕгмӕ рацу, мӕ дын цы дзурон, уыдон фӕс. Ӕмӕ йын дзуры: Мӕ уарзон фыдыфсымӕр, ӕз тыхсын бирӕ уарзын дӕу. Ды мӕныл ӕнувыд дӕ, мӕн дарддӕр ахуыр кӕнын фӕнды. Мӕ мӕ кӕд ахуырмӕ арвитай, уӕд цӕрӕнбонты стӕй лӕггад кӕндзынӕн дӕуӕн. Хадо фӕйнӕгыл ныффыста, мӕ йын ахуыргӕнӕг афтӕ Хадо рафысс. Бесӕ сӕ рафыста, ӕмӕ комкоммӕ нӕ, фӕлӕ сӕ фыдыфсымӕр йӕхӕдӕг кӕцӕйдӕр федта. Йӕ бӕх сифтыгъта мӕ Зӕджы хъӕумӕ скодта. Уымӕй радта Тыбылатӕ иу ахуыргӕнӕгмӕ. Мӕ дарддӕр хӕрдыгӕй йӕ фӕндӕгтӕ мӕ йын фыдыфсымӕр ӕххуыс кодта алы хъуыддаджы дӕр. Афтӕмӕй Бесӕ сси Дзӕуджыхъӕуы реалон училищейы ахуырдзау. Йӕ ныййарджытӕ йӕ цӕттӕ кодтой ӕфсӕддон суӕвынмӕ, фӕлӕ уыцы Фаусты фӕстӕ ӕвзонг Бесӕйӕн йӕ хуыссӕг фӕлыгъд. Лӕппу йӕ зонд, йӕ цард бӕттын райдыдта театримӕ. Уый фӕстӕ ма федта Шекспиры Ромео ӕмӕ Джульеттӕ, Грибоедовы Горӕт уымӕ, Гоголы ревизор. Реалон училищейы хъомылгӕнджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рцахстой Бесӕйы театры. Хъазгӕмхасӕнты ма йӕ театры директор дӕр хуыдтой. Бесӕйӕн йе стырдӕр бӕллиц сси сценӕйы иронау сдзурын ӕмӕ сфӕнд кодта Ольгинскӕйы театралон къорд саразын. Кӕд искӕцы хъӕу зындгонд уыди, раззагон уыди культурон фронты йын ӕнтыстытӕ уыди, уӕд уыдонӕй иу уыдис ӕмӕ сӕ раззагдӕртӕй уыдис Ольгинскӕйы хъӕу. Ирон театралон аивад райдыдта Ольгинскӕйӕ, хъӕу Ольгинскӕйӕ. Ольгинскаг уыдис Косаты Роза, Ольгинскаг уыдис фыццаг ирон профессор Ӕлборты Барис, Ольгинскаг уыдис йӕхӕдӕг Бесӕ. Уыцы рӕстӕг семинары ахуыр кодтой 12 адӕймаджы ӕмӕ-иу куы рцыдысты хъӕумӕ сабаты ӕмӕ хуыцаубоны, уӕд-иу хъазтизӕртӕ скодтой, чиныгкӕсӕн изӕртӕ ӕмӕ-иу адӕм ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ-иу афтӕмӕй куыстой арӕх. Цы изӕртӕ сцӕттӕ кодтой, стӕй цы сценкӕтӕ бацӕттӕ кодтой, уыдонимӕ-иу ацыдысты сыхаг хъӕутӕм дӕр, фӕлӕ ӕргом кусын дӕр нӕ уӕндыдысты, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг паддзах тарстис, революционный куыст кӕй кӕндзысты, уый, ӕмӕ сыл не ууӕндыдис. Фӕлӕ уӕддӕр архайдтой мӕ куыстой. Нӕ фыццаг спектакль ӕвӕрд ӕрцыди Ольгинскӕйы 1904 азы. Зындгонд революционер Мамсыраты Саханджери куыста Хидыхъусы ахуыргӕнӕгӕй. Мӕйон базонгӕ ис Елбыздыхъоимӕ, арӕх иумӕ бадтысты, ныхӕстӕ кодтой, ӕмӕ йын йӕ пьесӕтӕ, къухфыст пьесӕтӕ равдыста Саханджеримӕ. Бесӕмӕ радта уыцы къухфыст пьесӕтӕ Саханджери ӕмӕ сӕ пьесӕ куы бакасти, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты ӕмӕ загъта, хъуамӕ мах адон сывӕрӕм. Бесӕ лӕппутимӕ сфӕнд кодта спектакль Худинаджы бӕсты мӕлӕт сӕвӕрын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕсивӕд кӕм архайдтаиккой, ахӕм бынат сын нӕ уыд. Ӕртӕккӕ стӕм мӕнӕ уӕды хъӕууон ахуыргӕнӕг Ольгинская интеллигенцийы сӕйрагдӕртӕй иу Карсанаты Алыгайы кӕрты. Карсанаты Алыга тынг зӕрдиагӕй лӕггад кодта йӕ хъӕуӕн, ӕмбӕрста, театрӕн цы фидӕн ис, уый, ӕмӕ куы базыдта, хъӕуы фӕсивӕд сӕ сӕргъыл Мамсыраты Саханджери, афтӕмӕй сцӕттӕ кодтой театралон равдыст, уӕд сын стыр зӕрдиагӕй загъта, уӕртӕ мӕм хорз сара ис, ӕмӕ уын хёй дӕттын, спайда дзы кӕнут. Хъӕздыгыл нымад уыдис, уӕд ӕхцаджыныл, уӕд рӕстӕджы. Бесӕтайы тӕккӕ фарсмӕ цардис. Ацы сара, диссаджы сара, у историйы чи баззади, уый. Уӕ бон хорз! Ядон нӕ фысымтӕ сты, нӕ Фатимӕ? Гас гас Ядон нӕ фысымтӕ Карсанаты. Ацы сара баззадис историйы, ирон театры историйы. Фыццаг спектакль «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» ӕвдыст ӕрцыдис ацы ран. Уыимӕ ай ноджыдӕр даргъдӕр уыдис ацы сара. Ӕхгӕд нӕ уыди, ай уыдис гом, ацы цӕджындз йӕ бынаты уыдис, куыд у, афтӕ. Уӕртӕ уым уыди сценӕ, ам уыдис зал, ӕмӕ, дам, занавес ардыгӕй ардӕм, стӕй мӕнӕ ардыгӕй ардӕм. Ацырдыгӕй та бадтысты адӕм, стӕй уӕртӕ уыцы къул дӕр нӕ уыди, уый дарддӕр суангуытты онг уыдис, мӕ тынг стыр уыди сара. Ӕз ма йӕ хорз хъуыды кӕнын афтӕмӕй дӕр гыццыл чызгӕй. Къух ӕрбакӕнӕн, дам, нӕ уыдис. Афтӕ ӕрӕмбырд сты хъӕу, уыцы диссаг фенынмӕ. Тынг къухӕмдзӕгъд, тынг диссаг, дам, уыдис. Сӕйраг роль дзы хъазыди Тотраты Бесӕ. Уыцы рӕстӕджы ӕрыгон, рӕсугъд лӕппу, хъаруджын, ныфсджын. Уыцы бон Соколаты хӕдзары уыдис банкет дӕр. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕртӕ чъирийы ӕндӕр сӕмбӕлдысты сӕ зынаргъ уазӕгыл. Брытъиаты Елбыздыхъо, куырттатаг. Ӕмӕ дзы Бесӕ афтӕ загъта, йӕ рӕсугъд куырттатаг ныхасы хъӕд, йӕ аив бакаст нӕ зӕрдӕты ныххаудта. Йом ӕмӕ загътон, бӕстӕ куы рафӕлдӕха, уӕддӕр ӕз уыдзынӕн актер. Уӕддӕр мын Мӕскуымӕ нӕ цӕугӕ нӕй. Уый уый фӕстӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдис, ацӕуын ӕй хъӕуы, ме уым сахуыр кӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Елбыздыхъойы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Бесӕ, уындӕй дӕр, кондӕй дӕр, зондӕй дӕр, ахастӕй дӕр, взаджы хаттӕй дӕр. Ӕмӕ йӕ бамбӕрста, ӕмӕ театралон аивады кӕй ис ахъаззаджы курдиат. О, фӕлӕ йын йӕ пьесӕйы фӕдыл загъта йӕ хъуыдытӕ. Фӕлӕ ды цы Хъырым ахъазыдтӕ, уый уыцы Хъырым нӕу. Дӕ уӕзданӕй, сабырӕй, хиуылхӕцӕгӕй равдыстай, фӕлӕ ма ахъуыды кӕ, Хъырым 15 азы абырӕг у. Хъырым 15 азы дуармӕ и хӕхты, хъӕдты, сӕрдӕй-зымӕгӕй, къӕвдайӕ, хурӕй. Зилы йе знӕгты фӕдыл, йе фхӕрджыты фӕдыл. Хуры мӕ бон нӕ уын афтӕмӕй. Мадам, уый у сӕ фарсы хуызӕн. Ӕмӕ уыдӕттӕ Бесӕ рох никуы уыдысты, мадӕй фӕстӕмӕ цы фӕлгӕнцтӕ ӕххӕст кодта, уыдонмӕ бындуронӕй бацыдис. Тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд ӕй сарӕзтой, алчидӕр йӕ фӕлгонц куыд срӕсугъд скодта. Тынг фӕарфӕтӕ кодта ӕмӕ йод загъта: Ирон театр абон райгуырдис ӕмӕ цӕрдзӕнис Ирыстоны. 1905 азы Бесӕ бацыд Мӕскуыйы Кетхудовайы музыкалон-драмон училищемӕ. Хуымӕтӕг сценикон этюдтӕй рольтӕм. Ахӕм у театралон скъолайы актерон дӕсныйады программӕ. Бесӕ дӕр арӕхстджынӕй кодта уыцы сфӕлдыстадон къахдзӕфтӕ. Ахъазыди самозванецы роль Пушкины Борис Годуновы, Ромеойы Шекспиры Ромео ӕмӕ Джульеттӕйы, Гамлеты Шекспиры Гамлеты, Карандышевы Островскийы Бесприданницӕйы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уый фӕстӕ Бесӕ архайдта Мӕскуыйы ӕмӕ Петербурджы зындгонд театрты. Афтӕмӕй зынгӕ фӕрӕвдздӕр йе сфӕлдыстадон арӕхстдзинад ӕмӕ куыстхъомдзинад. Бесӕйы царды ӕмӕ сфӕлдыстадыл ӕрмӕг ӕмбырд кӕнын мӕхӕдӕг университеты ӕртыккӕгӕм курсы куы ахуыр кодтон, йодӕй. Бесӕ уыдис зонгӕ нӕ бӕстӕйы зындгонд театралон архайджытимӕ. Уыдон уыдысты Южин, Яблочкин, Яблочкина, Ермолова ӕмӕ Шаляпинимӕ. Южинимӕ куы базонгӕ мӕ йын йӕ хъуыды куы бамбарын кодта, Ирыстоны йӕ театр байгом кӕнын фӕнд кӕны, зӕгъгӕ, уый, уӕд ын загъта: Волков уыдис Уӕрӕсейы театры бындурвӕрӕг, ды та Ирыстоны уыдзынӕ Сахим Волков, зӕгъгӕ, афтӕ. Ивгъуыд ӕнусы райдиан Дзӕуджыхъӕуы Сабырдзинады проспекты бирӕтӕн зындгонд уыдис Дзанайты Садуллӕйы хуызисӕн студи. Ахӕм дӕсны уыд, ӕмӕ, дам-иу къам сисыны размӕ адӕймагимӕ фӕныхӕстӕ кодта, цӕмӕй йын йӕ зӕрдӕйы уаг хуыздӕр бамбара. 1908 азы Тотраты Бесӕ Мӕскуыйӕ фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ куы сыздӕхт, уӕд сфӕнд кодта Дзӕуджыхъӕуы театралон къорд саразын. Бесӕйы мысинӕгтӕй. Къамисӕг Дзанайты Садуллӕ йӕхӕдӕг дӕр архайдта къорды, стӕй ма ӕрбахуыдта цалдӕр чызджы ӕмӕ лӕппуйы. Куыддӕр-иу Садуллӕ йӕ куыст фӕцис, афтӕ-иу йӕ къамисӕн уат махӕн уыдис репетицигӕнӕн зал. Репетицитӕ нӕм цыдысты алы бон дӕр. Къорды архайджытӕй алкӕимӕ дӕр лӕмбынӕг кусын хъуыдис, уымӕн ӕмӕ уӕды онг сценӕйы никуы хъазыдысты. 1908 азы 15 августы нӕ фыццаг спектакль уыдис цӕттӕ. Уыцы бон райгуырди мадӕлон ӕвзагыл фыццаг драмон аивады артдзӕст. Брытъиаты Елбыздыхъойы пъесӕтӕ Худинаджы бӕсты мӕлӕт дыууӕ хойы, Хазби, Косаты Розайы пъесӕтӕ, Токаты Алиханы пъесӕ Урс сынтытӕ, Хъороты Дауыты пъесӕтӕ Ӕзнауыдтӕн гӕды уыди, дӕсны, тыхджын бирӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзта тӕлмацы хъуыддӕгтӕ. Уырыссаг литературӕйӕ дӕр, фӕсарӕйнаг литературӕ дӕр бирӕ пъесӕтӕ стӕлмац кодта. Бесӕ. Бесӕ йӕхӕдӕг дӕр фыста пъесӕтӕ, Иры цытӕ ныффыста ӕмӕ цастӕ ӕмӕ куыдта, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ йӕ пъесӕ ӕлгъыст ӕнтыстджынӕй цыдис уӕды театры сценӕты. Тбилисы байгом и ирон театр. Бесӕ уыдонмӕ дӕр арӕх цыди ӕмӕ сын ӕххуыс кодта, ӕххуыс кодта Бакойы-уӕттӕн. Бесӕ йӕ пъесӕтимӕ гастролтӕ арӕзта Ирыстоны къуымтӕм. Мӕхӕмӕты нӕ уыди Хуссар Ирыстоны хъӕуты дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕуты дӕр. Казаны хъӕуы Къобы дӕр уыди театр, Олгинскӕ уыди театр, Рыдоны уыди театр. Ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм азты Ирыстоны байгом ис ӕххӕсткомы аивады хайад. Драмкъордты разамонӕгӕй дзы сӕвӕрдтой Тотраты Бесӕйы. Йӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы кусын райдыдтой ӕхсӕзмӕйон драмон курсытӕ. Девлет Гиреевы чиныджы Булгаков на берегах Терека, зӕгъгӕ, Хёсы чиныджы кӕсӕм, Булгаковимӕ кӕй базонгӕ, Булгаков йӕ иу фыстӕджы фыссы, зӕгъгӕ, более одержимых людей, чем Тотров и Бритаев идеи создания осетинского профессионального театра я не видел. Булгаковимӕ куы зонгӕ кодта, уӕд ын бахаста хуын, ирон хуын. Бесӕимӕ тынг лымӕнтӕ уыдысты, стӕй йын Бесӕ ратӕлмац кодта цыппар пьесӕйы. Булгаков чи у, уый йын уый фӕстӕ дӕр ӕххуыс кодта. Мӕ зӕрдӕмӕ ма афтӕ дзуры, ӕмӕ театралон училищӕтӕ кӕнын нӕ уагътой, ӕрмӕстдӕр цӕдисон республикӕтӕн. Фӕлӕ ахӕм дзырддзӕугӕ адӕймаг уыди Бесӕ, нӕ ацыди Мӕскуымӕ, фӕццӕгӕм Булгаков, стӕй ма йын лымӕнтӕ уыдис, мӕ се ппӕтимӕ фембӕлди. Ӕмӕ автономон республикӕтӕн нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ сӕ Бесӕ бауырнын кодта, ӕрхаста сын Вахтанг ӕви иннӕты кой, ома Дзӕуджыхъӕу у театралон горӕт ӕмӕ дзы хъӕуы училище. Ӕмӕ йын сразы сты, сразы. Йе рхъӕрджынты Варвара чи у, Исадоны дӕр куыста ӕмӕ уырдӕм клубмӕ дӕр цыдис, ардӕм куы рцыди, уӕд ам швейный фабрикӕты йедты дӕр уыдысты ахӕм къордтӕ ӕмӕ уым дӕр архайдтой. Ӕмӕ Хъӕрджынты Варя уырдыгӕй ӕрбацыди театрмӕ. 1925 азы Бесӕ Ирыстоны хохаг ӕмӕ быдираг хъӕуты курдиатджындӕр фӕсивӕдӕй сарӕзта драмон къорд «Хӕхты цот». Уыдон сӕ аивад ӕвдыстой канд Ирыстоны дзыллон ӕмбырдты ӕмӕ бӕрӕгбӕтты нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт Кавказы ӕмӕ Украинӕйы горӕтты дӕр. Мӕ уыцы зарджытӕ, уыцы кафтытӕ симд кафыдысты, Нарты кафт кафыдысты, тымбыл кафт, къах-къухты кафт мӕндӕртӕ. Уыдӕттӕ дзурӕг уыдысты нӕ Бесӕ йӕхӕдӕг алы хъуыддаджы дӕр уыдис арӕхстджын. Ӕгӕрыстӕмӕй, Тотраты Бесӕ йӕ концерттӕ ӕвдыста Мӕскуыйы Кремлы дӕр. Ныртӕккӕ мӕнӕ йӕ ном йӕ мыггагӕн йеддӕмӕ зонгӕ кӕм Ёсы актер дӕр ницы хуызы ацӕудзӕни хъӕумӕ, мӕнӕ бакӕсдзӕни спектакльмӕ, кӕй сывӕрынц мӕнӕ хӕдахуыр артисттӕ, уый. Зылдис хъӕуты, горӕтты, культурӕйы хӕдзӕрттыл ӕмӕ хӕдахуыр театрты спектакльтӕм кастис ӕмӕ-иу хъуыды кодта, цӕй-ма адонӕй кӕуыл и фӕхӕцӕн ӕмӕ ирон театрмӕ кӕй ӕрбакӕнон. Иу хатт бафтыди уартӕ Садонмӕ. Ӕмӕ уым Бало куыста шахтӕйы. Бесе куы федта Балойы, уӕд загъта, ацы лӕппумӕ и курдиатмӕ йыл фӕхӕцын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ бакодта, йӕхӕдӕг цы училище сарӕзта, Йордӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста, ӕппӕт адӕмы Мӕскуымӕ арвитынӕн фадат нӕ фӕуыдзӕнис. Ӕмӕ Бало дӕр йӕ амондӕн сразы и, уыцы скъола каст фӕцис, ӕмӕ дзы цы хуызӕн артист рауад, уый уӕхӕдӕг зонут. Уӕдӕ йом ӕрзӕткъахӕгӕй шахтерӕй куы баззадаид, уӕд ӕй абон зонгӕ дӕр ничи кӕнид. Мӕ уый тыххӕй мах хъуамӕ табу кӕнӕм Тотрады Бесӕйӕн. Бесӕ мӕнӕ цыма Еуаны каст иу хуызӕн, иу лӕджы иннӕрдӕм ахызт йӕ цӕстӕнгас. Мӕ иуӕй зыдта ӕмӕ курдиат ис, фӕлӕ курдиатджын адӕймаджы, зӕгъӕм, хорз куы зара адӕймаг, кӕнӕ сценӕйыл куы хъаза, уӕд ӕй бӕрӕг у, курдиат ӕм ис. Фӕлӕ Бесӕн диссаг уый мидӕг уыдис, ӕмӕ-иу уыцы курдиат райхалын йӕ бон уыдис. Мӕ театры уый куы нӕ уа, эмоцитӕ, монцтӕ чи скусын кӕна, ахӕм архайд дзы куы нӕ уа, уӕд уый пьесӕ нӕу. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ Соломаны куы райсӕм, уӕд мӕнӕ хистӕр характертӕ чи уыд, Сланты Къоста ӕмӕ иннӕтӕ, уыдон дзырдтой афтӕ. Токаты Асӕх дӕр театры куыста, ӕмӕ уый дӕр афтӕ дзырдта. Куыддӕр, дам, йӕ ды федта Соломаны, уӕд, дам, Бесӕ бакодта. Йӕ ссардтон Къостайы ролы чи ахъаздзӕни, уый. 1935 азы Мӕскуыйы Луначарскийы номыл институтӕй Ирыстонмӕ ссыд стыр къамис. Къамисы уӕнгтӕ равзӕрстой фӕсивӕдӕн сӕ курдиатджындӕрты. Уыдон систы институты ирон театралон къорды фыццаг студенттӕ. Хистӕрӕн семӕ ацыд Тотраты Бесӕ ӕмӕ ирон фӕсивӕдыл суанг сӕ ахуыры кӕронмӕ раст схӕссӕг фыдау аудыдта. Уый тыххӕй Грис фыста тынг хорз, куыд ныццыдысты, куыд фӕцӕйцыдысты сӕ хуызинтимӕ сӕ дзабырты, ирон дзабырты. Уыдӕттӕ йедтӕ абон ничиуал зоны, ничиуал дӕр сӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ театры чи кусы, уыдон хъуамӕ театрӕн йӕ цард йӕ фыццаг бонӕй йӕ фӕстаг бонмӕ зоной. Цы фӕндагыл фӕцыдысты, цы уаргъ ныууагътой, ӕмӕ цы райстам ӕмӕ дарддӕр цавӕр къахдзӕф акодтам, уыдонӕй уӕлдай. Бесӕ ӕмӕ уӕды рӕстӕджы Цӕгат Ирыстоны обкомы фыццаг секретарь Бутаты Хъазбег бауынаффӕ кодтой ӕмӕ ныффыстой курдиат ГИТИС-мӕ, цӕмӕй Раевский, Маркова уой Ирыстонӕн театралон фӕсивӕдӕн студийы разамонджытӕ. Ӕмӕ уый уыдис, фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Бесӕйы хъӕппӕрис. Ӕмӕ Маркова дӕр, Раевский дӕр ссыдысты ардӕм мӕ уыдысты Ирыстоны театралон фӕсивӕдӕн цӕстуарзон зондамонджытӕ. 1935 аз, дӕсӕм ноябрь. Мӕнӕ ирон театр, мӕнӕ фыццаг спектакльмӕ кӕсджытӕ, байдзаг сты бацӕуӕнтӕ дӕр. Ауыдтон актертӕй бирӕты ныййарджыты. Мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд, сӕ лӕппуты ӕмӕ сӕ чызджыты артисттыл ахуыр кӕнынмӕ куыд нӕ уагътой, уый. Фӕлӕ сӕ сценӕйы афтӕ арӕхстджынӕй куы федтой, уӕд сӕ фӕндыд сӕ сӕрӕнгуырд цотӕн ӕмдзӕгъд кӕнын. Таутиаты Соломан Платон Кречеты ролы куыд ахъазыди, уымӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы цӕстыты раз байгом царды ӕцӕгдзинад. Театр уыди сӕ зӕрдӕ. Ӕмӕ зӕрдӕ куы куса, уӕд ӕнӕзмӕлгӕ нӕй. Мӕ чи фылдӕр, чи къаддӕр, фӕлӕ уыцы куыст кодтой. Ӕмӕ Бесӕ йӕхӕдӕг йӕ гыццыл чиныджы афтӕ фыссы, фыццаг спектакль, дам, куы ӕвдыстой, уӕд, дам, сценӕмӕ, иу цыд сценӕмӕ кодтон, иннӕ цыд фӕстӕмӕ, афтӕ фыссы йӕ гыццыл чиныджы. Устытӕ, дам, иу залмӕ ралыгътӕн. Мӕ, дам, иу залы куы федтон, куыд сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уӕд та, дам, и фӕстӕмӕ бауадтӕн мӕ та-иу сын загътон, хорз у, хорз у, хорз цӕуы. Ирон театр саразынӕн бындур чи бацӕттӕ кодта, уыцы номдзыд Тотраты Бесӕ йӕ царды фӕстаг бонты онг фӕкуыста йӕ уарзон ирон театры сценӕйы. Бесӕ сарӕзта бирӕ ирд ӕмӕ зӕрдылдаргӕ сурӕттӕ. Шекспиры Отеллойы Брабанцио, Плиты Грисы Чермены Хадзы, Сагарелийы пьесӕ Ханумайы Вано, Токаты Асӕхы Усгуртӕ-йы Хабос, Гусевы пьесӕ Намысы Медведев ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Ацы спектакльты Бесӕйы чи федта, уыдонӕн йӕ алы сурӕт дӕр хуыдтой хӕдхуыз ӕмӕ аив. Ӕз ма ӕрӕййӕфтон сценӕйы дӕр. Уӕд-иу хъӕутӕм ӕппынӕдзух нӕ ластой спектакльтӕ. Ӕмӕ абон хуызӕн мӕ цӕстыл уайы, спектаклы куыд рӕзти усгурты урссӕр мӕ ныхасы хъӕд мӕ уӕздандзинад мидӕгӕй дзы уыйбӕрц ӕвӕрд уыди алы ныхасы дӕр нӕ ахӕм монцтӕ ӕвдыста уый диссаг уыди ӕмӕ зӕрдыл бадардта адӕймаг. Усгуртӕ уый уыдис Бесӕйы спектакль. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы цыдис. Мах Мӕскуыйы уыдыстӕм, афтӕмӕй йӕ вдыстой. Центрон телеуынынадӕй. Хорз комеди уыди ӕмӕ йӕ цас фӕхъазыди. Уыцы пьесӕ иу 15 азы фӕцыди сценӕйы. Хъыгагӕн, кусын иумӕ нӕ бантысти, уый раджы раздӕр ацыдис аз дуне, фӕлӕ ӕз кӕимӕ куыстон, Уыцы хистӕр фӕлтӕр чи уыди, Тӕбӕхсӕуты Бало, Саламты Къола, Сланты Къоста, Галазты Виктор, иу ныхасӕй театры цӕджындзтӕ чи уыдысты ӕмӕ ӕгас Советон Цӕдисы дӕр ирон театры ном бӕрзонд чи систа, уыдон. Ӕмӕ-иу уыдон Бесӕйы Куыд ӕрымысыдысты, сӕ зӕрдӕйы уыйбӕрц уарзондзинадимӕ бузныг уыдысты Бесӕйӕ иууылдӕр. Иу рӕстӕг ирон театр уыд, ныр оперӕ ӕмӕ балеты паддзахадон театр кӕм ис, уыцы бӕстыхайы. Уым йе стыр залы Бесӕйӕн уыд сӕрмагонд къӕлӕтджын. Фӕстейы йе нцойгӕнӕныл фыст уыд Бесӕ Тотров. Уыцы бынат кӕй у, уый театрдзаутӕ дӕр зыдтой ӕмӕ дзы Бесӕйы йеддӕмӕ бадгӕ дӕр ничи кодта. Суанг ма йын ахӕм хуызы кад скӕныныл бацархайдта уӕды театры коллектив. Куы-иу ӕрбацыди, кусгӕ нал кодта, уже сценӕмӕ нал цыди, фӕлӕ йӕ номыл уый хистӕр хуындис, ӕмӕ театрӕн бындурывӕрджытӕй иу уый уыдис. Хистӕрӕн кӕддӕриддӕр уыдис ирон театры кад ӕмӕ ӕгъдау. Уӕд ма уырыссаг театры куыстам, рахиз фарс уыди уырыссӕгты, галиу фарс та уыди ирӕтты. Афтӕмӕй-иу уыдон уыцырдыгӕй ӕмбырд кодтой афицерты хӕдзарӕй театры хсӕн, иннӕтӕ та иннӕ фарс ӕмбырд кодтой уырыссӕгтӕ. Афтӕмӕй лӕууынц, ныхӕстӕ кӕнынц, дысон та цыдӕр федтой, чи ссыгъта ӕмӕ тамакомӕ йӕхи бадардта, чи йӕ дымгӕ кӕны, чидӕр цыдӕр, афтӕмӕй лӕууынц лӕппутӕ ӕмӕ ныхас кӕнынц. Ӕмӕ, дам, Бесӕ ӕрбацӕуы, Бесӕ ӕрбадзуры, ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ, Алыксандр Галазовмӕ дзуры. Ӕмӕ Галазов цы фӕкодтаид йӕ къухы тамако, уый нал зыдта. Ӕмӕ йӕ йӕ армытъӕпӕныл басыгъта ӕмӕ йӕ армытъӕпӕн фӕстагмӕ дӕр носӕй баззади. Гыццылӕй ме мбалимӕ кафыдыстӕм, цухъатӕ нын уыдис, смотртӕм нӕ ластой. Гыццылтӕ уыдыстӕм мӕнӕ перви бынӕттӕй ӕрцахстам. Ӕмӕ нӕм Бесӕ ныццыдис ӕмӕ нын нӕ мадӕлтӕн загъта, рауадзут сӕ, мах сӕ ахуыр кӕндзыстӕм кафын, зарын, интернаты цӕрдзысты. Сабат хуыцаубоны уӕхимӕ цӕудзысты, зӕгъгӕ. Бесӕйы афтӕмӕй хъуыды кӕнын. Скъоладзау ма куы уыдтӕн, уӕд-иу мӕ ныййарджытӕ, стӕй мӕ фыдыхо Сӕлимӕт бирӕ дзырдтой Бесӕйы тыххӕй, цы лӕггӕдты бацыди, иууылдӕр ӕй зыдтой, уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕджы театр бирӕ уарзтой, хъӕуты-иу ӕрымбырд сты, ӕрымбырд. Иу дӕсмӕ-ссӕдз адӕймаджы ма-иу театрмӕ ссыдысты, уӕлдайдӕр тырныдтой премьерӕ-иу куыд и, уӕдмӕ. Хорз мысинӕгтӕ ныффыста Хуыгаты Геор Бесӕйы тыххӕй ӕмӕ уым скъоладзау ма куы уыди, уӕд ссыди театрмӕ. Ӕмӕ, дам, Бесӕмӕ йӕ куы федтон Соломаны, уӕд, дам, ӕхсӕвы нал бафынӕй дӕн. Мӕ цӕст бацъынд кодтон, мӕ, дам, мӕ цӕстытыл уадысты, зӕгъгӕ. Мӕ, дам, мӕ фадыр, мӕ мад ӕрбалӕбурдта цалдӕр хатты мӕ хыл кодта, фынӕй афон дын у, зӕгъгӕ. Тотраты Бесӕйы бинойнаг заманхъуйлаг Цӕллагкаты Ладимӕт дӕр уыд ирон театры фыццаг фӕлтӕры артисттӕй. Сценӕйы йӕ чи федта, уыдоны мысинӕгтӕм гӕсгӕ уый дӕр уыд стыр курдиаты хицау. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты азты ирон театр Цхинвалы куы уыд, Уӕд, хъыгагӕн, Ладимӕт уӕззау низы аххосӕй ӕгӕр раджы ссардта адзал. Сӕ иунӕг чызг Дзерассӕйы сидзӕрхуыз уӕвын никуы бауагъта йӕ фыд, йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта уымӕн. мӕ мады мады мысинӕгтӕм гӕсгӕ, Ладимӕт уыди диссаджы зӕрдӕджын адӕймаг, удӕй рӕсугъд, зӕрдӕйӕ хъӕздыг адӕймаг. Кӕд ын цӕрын бирӕ нӕ бантысти, уӕддӕр йӕ фӕд Баймӕтаты Меретханау, Есерыхъуаты Минкӕйау, Икъаты Серафинау, Дзитойты Люсяйау баззади цӕхӕркалгӕйӕ. Тынг зӕрдиагӕй кусӕм, архайӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ адӕмон хӕдзары директоримӕ нӕ фылдӕрмӕ тумӕ нӕм нӕлгоймӕгтӕ цӕуой. Нӕлгоймӕгтӕ нӕм гыццыл ис, ӕмӕ пьесӕтӕ дӕр афтӕ февзарӕм. Гӕлӕбу, дыууӕ къуыри мӕрдты бӕсты куывта, нӕ лӕджы дзы нӕ федтай. Федтон! Ӕцӕг Гӕлӕбу, федтай йӕ? Федтон, уыцы хурхӕй дӕм нал и? Ис, ис, Гӕлӕбу. Марадз, ма радав мын дзы. Ӕртӕккӕ, ӕртӕккӕ, Гӕлӕбу. Замманай уазал хурх, Гӕлӕбу. Уӕдӕ цӕрӕнбон бирӕ уа. Ӕмӕ мӕ Гӕлӕбу. Цы ӕмӕ? Нӕ лӕджы федтон, зӕгъгӕ, куы загътай. Федтон ӕй, дзӕнӕты ис. Хуыцауӕй разы, мӕ зӕрдӕ йӕ зыдта. Ӕмӕ Гӕлӕбу. Бӕласы бын цъӕх нӕуыл бады, йӕ разы хӕрд, нозт, йӕ фарсмӕ ӕртӕ рӕсугъд сылгоймаджы. Дыууӕйӕ йӕ фӕйнӕ фарс лӕууынц, ӕртыккаг та йӕ хъӕбысы бады. Уый та куыд гӕлӕбу? Кӕд ӕндӕр исчи уыд? Нӕ, Хамырзӕ уыди! Тынг фӕллойуарзаг у Индирӕ. Архайы, цӕмӕй алчидӕр йӕ фӕлгонц рӕсугъд ӕмӕ дзӕбӕх аив скӕна еуыл. Мыггаг фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтам, мӕ йын цыртдзӕвӕн цы хӕдзары райгуырди, уыцы хӕдзары дӕр цыртдзӕвӕн, стӕй Олгинскӕйы дом культурӕйы кӕрты йын бюст сӕвӕрдтам. Нӕ мыггаджы ис тынг дӕсны зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, ахӕм фӕсивӕд. Ма сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, сӕ къухы бафтыдис хорздзинад саразын. Уый ӕрмӕст нӕ мыггагӕн кад нӕу, уый у кад ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн, уый тыххӕй ма Бесӕ у Ирыстоны ӕппӕт фыццаг профессионалон ахуырад чи райста, актеры ахуырад, ахӕм адӕймаг уыдис. Бесӕйы номыл цы скодтой, уымӕй мыггаг у райгонд ӕмӕ сӕрыстыр. Уӕларвон тыхтӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд, ӕмӕ Ирыстонӕй дунейыл куыд хъуыса сӕ нӕмттӕ. Кӕм ис уым дзӕнӕты бадӕт? Кӕд дзӕнӕт ис ӕцӕгӕй, кӕд ӕй адӕймаг ӕрхъуыды кодта дзӕнӕт, уӕд дзы чи хъуамӕ уа? Ӕрмӕстдӕр ахӕмтӕ. Адӕмӕн хӕрзгӕнӕг чи уыди, адӕмӕн рухсдзинад чи хаста, адӕмӕн фӕндагамонӕг чи уыдис, цӕмӕй уды хъӕздыгдзинад алкӕйдӕр тава йӕ алфамбылай, Еуыл дзурӕг уыди уыцы лӕг, ӕмӕ йын куыд ис, уыцы мӕм ферох кӕнын. Ды бауарзтай дӕ сабидуджы театр. Вахтанговӕн йӕ аккагдӕр фӕдон, ӕз дӕ Бесӕ пехуымпаримӕ барын, нӕ фарны хуымы дӕ бӕркӕдтӕ нӕртон. Ды уаззӕдау куы фӕтӕхыс нӕ сӕрмӕ, уыдтӕ нӕ Иры рухс амондӕн гуырд, сабийау сыгъдӕг уыдис дӕ зӕрдӕ, Амыранау та рухсхӕссӕг дӕ уд.